En við ætlum að fara í kannski svolítið aðra deild í þessum málum. Það er líkaminn okkar, loftgæði og lýðheilsa og það er Ragnhildur Guðrún Finnbjörnsdóttir, sérfræðingur á sviði náttúru hjá Umhverfisstofnun sem ætlar að fjalla þessa hlið mála. Gjörðu svo vel. Já, komið sæl. Ég ætla að byrja við að taka þátt í þessu hérna með ykkur í dag. Það er hérna gaman að fá að tala það sem mann hefur mestan áhuga á. En ég ætla að segja ykkur svolítið frá loftgæðum á Íslandi og þetta er svolítið tengt loftslagsmálum og það er oft nauðsynlegt að skoða þessi mál í samhengi við loftslagsmálin. En ég ætla einnig að segja ykkur svolítið frá rannsóknum á áhrifum loftmengunar á heilsu og að lokum muni stikla á stóru og segja ykkur svolítið frá áætlunum loftgæði sem Umhverfisstofnun hefur verið að vinna af síðustu mánuði. Og þá bara til að byrja eins á byrjuninni, þá er almennt talað að þau séu mikið loftgæði á Íslandi, en við ákveðnar viðfast aðstæður geta sum loftmengunarefni fari yfir skilgreind heilsuvendamörk. Og hérna á glærunni þá sjáum við helstu loftmengunarefni sem eru mælt hérna á Íslandi. Og þau efni sem eiga það til að fara yfir heilsuvendamörkin eru svifryk, köfnunarefnisoxíð og brennisteinsvetni. En svo auðvitað í Holuhraunsgosinu þó fór brennisteinsdíoxíð oft yfir heilsuvendamörkin en almennt er þetta efni undir mörkum þess efnis. Og þá til að fara aðeins í uppsprettur loftmengunarefnana þá langaði mér að sýna ykkur myndir. Hérna sjáum við mynd af sandstormi sem náði yfir Reykjavíkuborg og þessi mynd var tekin af Esjunni í nóvember árið 2009 en á mjög vindasumum dögum og þurrum þá á sandur það til að þyrlast upp og feykjast landið frá hálendinu okkar. Á næstu mynd þá sjáum við uppsprettu sem þið þekkið öll en eldgos geta verið miklar uppsprettur loftmengunarefna en mismunandi eru hvaða loftmengunarefni koma úr hverju eldgosi fyrir sig. Hérna sjáum við mynd af eldgosinu í Eyjafjallajökli en þá losnaði mikil aska og þar leiðandi svifryk sem feyktist landið allt. Og svo má nefna að eldgosið í Holuhrauni það losaði mikið magn af brennisteinsdíoxíði eins og ég nefndi áðan. Á þessum myndum þá sjáum við göturyk. En í miklum þurrkum og oft í þurrum vetrastillum þá á þetta ryk það til að þyrlast upp með umferðinni og mynda aðstæður eins og þið sjáuð á þessari mynd hér sem var tekin á Miklabraut. Og svo er það síðasta uppsprettan sem ég langar til að nefna. Það er ein helsta uppspretta brennisteinsvetnis í borginni og helsta uppspretta brennisteinsvetnis í landinu eru jarðvarma svæði og jarðvarma virkjanir. Og þá er ég búin að fara aðeins í þessi helstu loftmengunarefni hérna á Íslandi, en hafa þessir þættir áhrif á heilsumanna. Hvað segir rannsóknir þetta? Jú, það eru margar rannsóknir sem sýna fram á samband milli loftmengunar og heilsufarsbrests og þær sýna að aukin loftmengun hefur neikvæð áhrif á heilsufar þeirra einstaklinga sem fyrir henni verða. Og einnig hafa rannsóknir sýnt fram á að sumir hópar eru viðkvæmir fyrir loftmengun heldur en aðrir og börn, þau falla í þennan hóp, þau til dæmis anda meir og öðruvísi heldur en við fullorðna fólkið og svo eru það náttúrulega aldraðir og aðrir sem eru með undirliggjandi sjúkdóma sem eru viðkvæmir fyrir loftmengun heldur en hinn almenningur. En hvað verður efnin þegar við öndum þeim að okkur? Ef við skoðum aðeins svifryki, þá eru mismunandi stærðir af svifryki. Og stæðstu agnirnar náum við að síja út í nefinu og nefkokki þegar við öndum þeim að okkur. En minni agnirnar, þær fara lengri niður í lungun og smæstu agnirnar fara alla leið í lungun og oft inn í blóðrásina og þar leiðandi mögulega inn í líffærin okkar. Gastegundirnar sem við sjáum þarna á glærunni, við náum ekki að síja þær út en þau fara þar leiðandi í lungun okkar og eiga miklu greiðari leið inn í blóðrásina okkar heldur en svifrykið og þar leiðandi líka inn í
líffærin. En hvað gerist þegar þessi efni komast inn í líkamann okkar? Heilsufarsleg áhrif svifryks hafa verið rannsakað mjög vel og það til hundruð rannsókna sem hafa skoðað þetta samband og núna í rauninni staðan þannig að það bara orðið samþykkt, nokkuð samþykkt af vísindaheiminum að svifryk hafi neikvæð áhrif á heilsu manna. Helstu rannsóknir þær sýna aukin svifryksmengun, auki innlagnir og komur spítala vegna hjarta, æða og lungnasjúkdóma, auk heilablóðfalla. Og einni hafa rannsóknir sýnt að svifryksmengun íti undir langvinna lungnasjúkdóma og jafnvel hækki dánartíðni af ýmsum sökum. Varðandi gastegundirnar, þá eru margar og mörg hundruð rannsóknir sem hafa skoðað þetta samband líka og það má eiginlega segja það þessar rannsóknir að langflesta að sýna að það samband milli þessara loftmengunarefna og heilsufarsbrests. Það að vera útsettur til dæmis fyrir brennisteinsdíoxíði eykur líkur á astmaeinkennum, lungnabjú, hjartsláttatruflunum, hærri blóðþrýsting og fleira. Og einnig eru aukna líkur á innlögnum á spítala eftir að maður hefur verið útsettur fyrir til dæmis köfnunarefnisdíoxíði og ósoni. Og að lokum, eins og með svifryki, þá hafa þessi loftmengunarefni verið tengd við hærri tíðni dauðsfalla af ýmsum sökum. Og allar þessar rannsóknir, þær í rauninni sýna, það sem var nú spurt þetta áðan, að minni mengun þýðir meiri lífsgæði. En hvað með brennisteinsvetni? Einhverju hafa kannski séð að ég var ekki búin að fjalla það. Rannsóknir á heilsufarslegum áhrifum brennisteinsvetnis eru miklu, miklu færri heldur en fyrir hinn loftmengunarefnin. Og það líklega vegna þess að brennisteinsvetni finnst ekki eins miklu mæli í heiminum, eins og hinn efnin. Þannig að þá varpa ég þær spurningu fram, veldur brennisteinsvetni bara vondrilikt og ég sitt vondrilikt inn í gæslappir því ég veit að ekki öllum finnst þetta að vera vondlikt, eða þetta mengun. Til þess að segja ykkur aðeins frá þessu rannsóknum, þá eru sumar niðurstöður sem benda til þess að aukin brennisteinsvetnisstyrkur leiði til hærri tíðni dauðsfalla vegna öndunumfæra sjúkdóma, leiði til hærri tíðni krabbameina í öndunumfæru, auk þess að það leiði til fleiri innlagna og koma á spítala vegna hjarta, tauga og öndunumfæra sjúkdóma. Ekki eru allar rannsóknir sem sýna það sama. Til að mynda eru nýlega rannsóknir frá Rotorua á Nýja-Sjálandi sem að finna ekki samband milli brennisteinsvetnis og heilsufarsbrest og þá í formi taugasjúkdóma og vitrænnar getu. Og jafnvel finna vísbendingar vendandi eiginleika brennisteinsvetnis á til dæmis astmasjúkdóma. Það þegar að aukin brennisteinsvetnisstyrkur drægi úr astmaeinkennum. En þetta sýnir að rannsóknarniðurstöður á þessu sviði þær eru ekki allar samhljóma og því nauðsynlegt að rannsaka þetta enn betur og Ísland hefur kjörnar aðstæður til þess að gera það. Þá ég aðeins búin að segja ykkur frá þessu loftmengun á Íslandi og stikla á mjög stóru áhrif loftmengunar á heilsu. Þá ætla ég að segja ykkur svolítið núna áætlun loftgæði á Íslandi fyrir árin 2018 til 2029. En í lögum hollusætti og mengunvarni þá er kveðið á þessa áætlun og Umhverfisstofnun hefur skilað tillögu að áætluninni til umhverfis- og auðlindaráðuneytisins og hún verður líklega birt á næstu dögum. Áætlunin hún var unnin í samstarfi við hlutaðeigandi stofnanir og haghafa og ábyrgð á framkvæmd áætlunarinnar í höndum umhverfis- og auðlindaráðuneytisins og hún mun verið endurskoðuð á 4 ára fresti. Með það að leiðarljósi að almenningur á Íslandi búi hreint og heilnæmt andrúmsloft og komandi kynslóðir megi njóta sömu eða betri loftgæði en við, þá megi markmið áætlunarinnar að stuðla að loftgæðum í heilnæmi umhverfi í landinu. Til að ná þessu meginmarkmiði þá leggur Umhverfisstofnun til 3 markmið og undir hverju markmiði eru aðgerðir sem hjálpa okkur við það að ná þessum markmiðum.
Og mikilvægt í þessu samhengi að undirstrika að ólíkar áherslur geta verið milli sveitafélaga í landinu og má vera að einhverjar aðgerðir eigi betur við sum sveitafélög en önnur. Og að auki þá skulu markmiðin og tímabilið þau spanna vera raunhæf en samt sem áður metnaðarfull og hvetjandi fyrir okkur landsmenn. Fyrsta markmiði sem lagt til af Umhverfisstofnun er að fækka árlegum ótímabærum dauðsföllum af völdum loftmengunar á Íslandi úr 80 niður í 40 og samkvæmt Umhverfisstofnun Evrópu eru Evrópusambandsríki með það markmið að fækka ótímabærum dauðsföllum innan sinna ríkja af völdum svifryksmengunar 50% fyrir árið 2030 og Umhverfisstofnun leggur þetta markmið til þess að vera samstíga þeim. Undir þessu markmiði eru 11 aðgerðir og til þess að nefna nokkrar þá fyrsta aðgerðin að Umhverfisstofnun komi á laggirnar loftgæða upplýsingakerfi til að tryggja aðgengi almennings og haghafa að upplýsingum loftgæði. Í fjórðu aðgerð lagt til að heilbrigðisnefndir sveitarfélagana geri viðbragðsáætlanir skammtímaráðstafanir til þess að draga úr loftmengun eða hætta á því að hún fari yfir skilgreind mörk. Í tíunda aðgerð lagt til að umhverfis- og auðlindaráðuneytið innleiði nýja tilskipun losun einstakra ríkja fyrir tiltekin efni sem menga andrúmsloftir og er oft kallu þagtilskipun. Og 11. og síðasta aðgerðin undir þessu markmiði leggur til að embætti landlæknis hveti til rannsókna á heilsufarslegum áhrifum loftgæða, loftmengunar. Í öðru markmiði sem lagt til af Umhverfisstofnun þá stefnt að því að fækka árlegum fjölda daga þar sem svifryk fer yfir skilgreind heilsuverndarmörk af völdum umferðar. Undir þessu markmiði eru 7 aðgerðir og þar má nefna að fyrsta aðgerðin er að fjármála og efnahagsráðuneytið auki álögur á notkun dísilvéla til að draga úr notkun þeirra. Og þetta er kannski svolítið nauðsynlegt að skoða í samhengi við loftslagsmálin þar sem að dísilvélar menga minna af loftslagsefnum sem að valda hnattrænni hlýnun en á móti er mikil svifryksmengun sem kemur úr dísilvélum. Í fjórðu og fimmtu aðgerð lagt til að auka rigningu og hreinsun gatna og vegaxla til að draga úr uppþyrlun svifryks og þá ég segi myndirnar sem ég sýndi ykkur áðan af vegarigginu. Og í sjöttu aðgerðinni þá lagt til að umhverfis- og auðlindaráðuneyti efni til fræðslu átaks þar sem kynnt að lausa ganga bifreiða er bönnuð. Svo er það þriðja og síðasta markmið. Þá leggur Umhverfisstofnun það markmið til að halda ársmeðaltali brennisteinsvetnis áfram undir skilgreindum mörkum. Og hér eru lagðar til 2 aðgerðir og eru þær aðgerðir þarfagreiningar á hvort að þau þurfi að setja skammtímamörk, til dæmis klukkustundamörk, á brennisteinsvetni í andrúmslofti og hvort að setja eigi losunamörk eða koma á skattlagningu á losun brennisteinsvetnis frá jarðvarma virkjunum. Og hérna þá mikilvægt að undirstrika að þetta eru einungis þarfagreiningar sem eru tilgreindar með þessum aðgerðum og þegar súvinna hefst mun víðtækt samráð við þessi stað með haghöfum og sérfræðingum víðsvegar frá og niðurstöður þarfagreininga munu svo lokum byggjast á ályktunum þverfaglegs samráðshóps sem hefur skoðað málið til hlítar. Og þá ég búin að stikla á stóru í gegnum þetta áætlunum loftgæði og þetta er til þess að stuðla að loftgæðum í landinu. Eins og ég sagði áðan, þá mikilvægt að muna að ólíkar áherslu geta verið milli sveitafélaga í landinu, þannig að einhverjar aðgerðir eiga betur við sum sveitafélög en önnur. Og að lokum, þó að Ísland sé ef til við þekkt fyrir litla loftmengun, í landinu þá er alltaf hægt að gera betur og við verðum að gera okkar besta til þess að viðhalda loftgæðum í landinu. Við eigum ekki að auka loftmengun þó að við höfum eftir vill hreinna loft en aðrir. Takk fyrir. Já, takk fyrir þetta fróðlega erindi
ja, heilsu manna og umhverfi og þetta náttúrulega ekki sjálfgefið þegar maður kannski hugsaði svona nýleg umdeild dæmi eins og í Helguvíkinni, svo ég segi það nú bara upp átt. En kannski örstutt bara eru spurningar ein, já, það ein hér fyrir miðjum sal. Já, með fína rödd. Varðandi fyrsta markmiðið að fækka dauðsföllum og 89 í 40, liggja fyrir einhverja rannsóknir hér sem hafa sannreynd þessa tölu. Þetta hér á landi miklu meira kannski, eða miklu minna og hvernig er þessu dreift? Ég meina, einhvern megin trú ekki að þetta sé allt um 80 dauðsföll jafnt á Raufahöfn sem á höfuborgarsvæðinu. Ég spyr vegna þess að ef á að fækka þessan liðum 40, hvernig verður það sannreynd svo eftir 11-12 ár? Þetta er góð spurning, en þetta eru tölur sem við sækjum í loftgæðaskýrslu umhverfisstofnunar Evrópu og þau gefa út skýrslu árlega þar sem þau meta þetta fyrir 28 Evrópuríki, auk Íslands og fleiri. Og þau reikna þetta út frá rannsóknum um áhrif á sagt, loftmengun á heilsu, skoða líðfræðilegar upplýsingar og fleira sem þau taka með í rauninni módel útreikningarna sína og þetta er kannski, þar er eftir að svara því hvort þetta sé nákvæm og rétt tala en þetta er kannski tala sem við getum nota sem viðmið. Og já, þetta er rauninni index sem að við vonumst til að geta nota. Gott og vel, þá skulum við halda áfram Ragnhildur Guðrún Fimbjörnsdóttir, takk fyrir þetta. Og